Nah hinaholongan begiot tamahatani debata di bagasa tikyon alani jumulo mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mga ramoti mga rajaya ti dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Debata mga toy dohot mamakulingi hita di parsaurata di bagasa tikyon begiot sian hatana di Heber bidu 5 ayat 7 1 ayat 10. Heber bidu 5 atau kitab Ibrani pasal 5 ayat 7 1 ayat 10. Song non padok na disita tangi homa. Tagajol maibana dipeleho doaka pangidoan na dohot elek-elek na mardongan anggu bolot dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihot do ibana gabe malua sian hata hutoni. Ay atik pe anaki ibana di guru hodo pangoloiyon marhite sian nati naonnai. Jala dung ripas gabe si horhon haluaon saling liling na do ibana di sude na mangoloi ibana. Di guar debatado ibana situan imalim mangihuton horong nisi Melki Sedek ido sahatna. Salam. Nah hinaholongan damang dainang hahaanggi na pinaribot na niasian jalan na pinasupaso ni debata horasma dihita saluhutna. Tongon di parsaurata di namarningot tita di hari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus di bagasan sadarion na jujut ni guaran Jumat Agung. Ima ari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus nungga tatangihon di padjahahonon ni barita naulii. Totu boy putih hatta piga-piga hal. Namar pardomuan tu barita lasirohai di hita. Di namar ningot tita di ari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus. Parjolo naing boto otak kadamang dohot dainang. Pabuwa surat Heber na sinuraton laho pada si podoi huhut mangodol hodoi tuhala Kristen naung manarikon ugamona na parjolo khususna ugamo Yahudi di hatihai pamomoson pada sipon dohot mangodolhon pabuha naung tikos jala takas do nasida dihapor seaun nasian Tuhane. Naung takas jalatikos nasida dihapor seaun nasitongi. Alani sotung unang benasida munggil-unggil. Ay masa di hati haya kadamang dohot dainang mempertanyahon hati koson ni ugamo nasida. Ala masa dohot songgop akasi taon dohot paru kilo ni. Gabi adong padohan seolah-olah herana dumenggang ngulu nasida di hati haja hudioni di peop jala di tiup nasida. Alanido kadamang dohot dainang gudang akanong manadikon ha Kristenon na jala mulak muse tugamona na parjolo. Alani di pada sipma marhite panura Heber asa tung takas masitiopan na sida somunggil-unggil be jala somu umuba-uba be di hapor siaon nai. Alanido panura Heber kadamang dohot dainang tung takas do mangadarhon halobian haadulon, haasingon ni, hatiboon ni, hakristeno ni, dohot hapor siyaw ni, di bagasan Kristus Yesus. Siyan hajahudion, naung nitinadikon ni nasida. Alam niya kadamang piga-piga hal di patorang do di surat Heberon. Haadulon haasingon ni hakristeno ni siyan hajahudion. Napaduahon, haadulon haasingon di hatiboon ni Jesus Kristus sian aka toko dohot aka opunasida na dipadan narubiim. Haadulo doho haasingon ni hatiboon ni hamalimon ni Jesus Kristus sian hamalimon ni aka padan narubi naung tinangihon ni aka bangso Yahudi manang Israeli. Asa kadamang dohot day nang marhitehoni naing takas gabi marsihohot na sida marhapor siyaw di Jesus Kristus. Tarlumobi may haadulon ni dohot haasingon ni Jesus Kristus sebagai anak domba biru-biru ni debata.
Nagabe pilihan na parpudi dohot pilihan hasi sikop ni hadirionna. Adul dohi manang ido na manggohi jalanungga goki di bagasa dirina asa adul dohi siya nakapilihan na pinatupan ni aka malim di padan na rubi'i. Asa kaima kadamang dohot dainang naing berengota molotajaha sian surat Heber di hatan itu hatta. Jala tongod do inuay nga kadamang dohot dainang dinamarningot tita di hamamate ni Jesus Kristus. Asa unang adong nang gosada be siya kita namung gilunggil dohot namuba-uba be di haporsyon nay. Asa marningot tita di hamamate dohot di persilangon ni Jesus Kristus si. Botoma. Ido nama korhon haluaun disudi akka namangoloi Tuhani. Ido didok di ayat sia jaladung ripas gabe si horhon haluaun saling liling na do ibana disudi namangoloi ibana. Asa takas dua kadamang dohot dainang marhite-hite jami taton bahwa Yesus adalah imam besar yang ditetapkan oleh Allah. Asa nunga saebe hamalimon ni padan narubi'i. Asa nuaing Yesus ditetapkan sebagai imam besar bagi saya, bagi kita, bagi semua orang yang berdosa. Tabo todo tahia ka manginang taingo doi ia malim na boloni, manang malim, manang imam besar ulaon na dia do. Na pasti sahalak malim ulaon na lao pasahaton pilihan ni bangsoy. Tuadopan ni debata pilihan hasasan ni dosa manang pilihan pardengganon. Ido na ditariason molotajaha di padan narubi. Seorang imam dia akan memasuki ruang Maha Kudus itu sekali setahun. Jala sahalak imam pelehonon nama pele pardengganan lau bain hasesan ni dosa niaka bangsoy. Maka Bapak Ibu saku yang terkasih, dalam khotbah kita ini dikatakan di sana, Yesuslah yang menjadi kesempurnaan dari semua imam besar yang ada di dalam agama Yahudi itu. Iba nama hasi sikop ni hamalimoni. Dialah yang ditetapkan oleh Allah sebagai imam besar yang menjadi pengantara manusia dengan Tuhan. Menjadi penghubung dalam artian untuk membawa penghapusan dan pengampunan dosa. Sehingga terjadi rekonsiliasi, terjadi pardengganan, terjadi pardamaian. Hola di bagasan diri ni Yesus Kristus doi ido di paadar tuhita molotajaha jami taun. Asa kadamang dohot dainang molonunga ditotoppo Yesus do hape hasisikop ni hamalimoni. Asa marulupulup jala marlasi roha mahita. Ainunga dapat titabe pardengganan saleleng nilelengna marhitehon hamamate ni Jesus Kristus. Jalaido nataida kadamang diulaon nat pinatupan ni Jesus. Taga jolma ibana dipelehon dua kapangidoan na doho elek-elek na mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana gabi malua sian hata hutoni. Anggu malim di padan narobi masuk ibana mamelehon pilihan pardengganan ni dielekon ibana dianggukon ibana asamasa hamamalum pardengganan hasesan di dosa tu bangso Israeli marhitehon
biru-biru doi pasahaton na, dang marhitehod dirina, dang dirina gabe piliani. Alai binatang, ternak, dorbia na asingi, ido na dipelehon. Dang mudarna na durus, dang mudarna na durus, dang ibana disehat. Alai Yesus Kristus diri nama ibana do namate di haus silangi, ibana do pardengganani laos ibana do biru-biru ni debata. Alani ido didok panurat Heberon jupang jalama sado angguk bolon pinapatar do pinatuduhon ni Jesusi ilu-ilu nai na maraburan di Getsemane didok marhippal namanin na dianggukon ibana angguk boloni madok moloboy salpuhon ma Panginumanon hapapatar do hatari daon ni paru kilo bolon hinorhon ni dosai. Yesus hadir, Yesus berdiri, Yesus menjadi pengantara, mewakili manusia, menganggukkan angguk boloni, alani pardosaon, dohot alani uhum ala dosai. Alaya kadamang dohot dainang. Didok takas dipanganggukonon ni Yesus, diilu-ilu ni Yesus Kristus. Papatarhon hinado dok ni hinaborat ni si taunon lau mamorsan silangi, lau mamorsan dosa ni jolmai. Alanido dipangido gogo, lau patuluson doho pasauton, na sinuruhon ni debata di bagasan Kristusi. Ido nataingot ati akadamang do denang mulo tapay hutihut di malam pasyon, ya. Malam pasyon ni nung tapay hutihut songod dia ma hinaborat si taonon dot akaparukilon. Ditogu-togu Jesus mulai sian Getsemane. Sahatu akapanguhuman latu, sahatu malim Hannas dohot Kayapas. Di pasarak-sarak Jesus disi. Jala ditijuri, dipastap, ditiju. Jala dang saya sahat no disi. Alai koporsanon nasilangi. Huhu dituduhot tu ibana. Nang maburai bagas joro ibana. Jala nau maburai amai ibana. Alanido akadamang dohot dainang molo tapay huti-huti. Diodolhon panurat Heberodo totong do ibana marpangoloyon ikot tulus panubusyoni ikot sikop pakokoponi dipatari dahod do pabua anak ni debata ibana jalana sinuru ni debata ibana lau mamorsan dosai jala marpangoloyon do ibana disi sahat rodinari pas ulau ni diulai ibana ninna. Alanido akadamang dohot dainang iko masa haluaw ni iko jumpa haluaw ni di sadok portibion jala holad di Jesus Kristus doi jupang nin alani molo tapatupa marningot tita di hari hamamate ni Jesus Kristus si ingo maknaong ripas do diulahod Jesus si diau dihamuna dihita saluhna alani marpangoloiyom mahita tu ibana aido didok di ayat siyay horhonon ni Jesus sido haluaon saleleng nilelengna marhitehon pangoloyon na jala marhiteho pangoloyota tari parmedihita pangoloyota di ibana majalo ma haluaw ni dihita. Alani ingot ma sadarion unang mapatakang roham unang mapajogal roham
marpangolo iyo maho di Tuhani. Asa dapotan jala horhonon ni hama matenai pakokopon nai haluau diho. Amin. Dipaingot tita marhitehon jamitata, dipaingot tita marhitehon dini parningotan ni Yesus Kristus di hama matenai. Dipaingot tita marhite-hite panurat Heberon pabuwa Jesus Kristus naung tinotopon ni debata gabi malim na balgad manang malimbulo ni dihita imam besar bagi kita jala mangihutton horong ni Melkisedek ninna di ayat 10. Ido banda di guar debata ibana si tua ni malim mangihutton horong ni si Melkisedek dia do haroa akadamang doh denang horong ni Melkisedeki. Mulai dok mangihutton horong ni Melkisedek. Kita tahu Bapak Ibu Saudaraku bahwa Melkisedek kalau kita baca dalam kitab Kejadian pasal 14, kita tahu di sana peristiwa di mana Abraham bertemu dengan Melkisedek. Kalau kita baca itu jelas bagi kita. Di baritaho do di sidung di taluhon si Abraham akka musuna ma alani gabe marroan akka raja sia Sodom pasahatton ya pujian natu si Abraham rodo nang didok raja sian Salem molotajahai di sada Musa bidu 10 pati ayat 10 lalu rodo raja sian Salem didok malim ni debatanin malim ni debatana tumi bulih malim ni debata na mamujunginin ro madapoton si Abraham jala dibuan roti dohot anggur jala si Abraham diperjupanai mamilehon persepuluhan ninna tu malim Melkisedek asa di guar debatado imana malim Melkisedek ninna horong sian horong Melkisedek ninna asa kadamang dohot denang paingotok kita do molotajaha di ulaun ni apostel bidu 4 ya satu di ayat 2 ulaun ni apostel bidu 4 ayat 2 bahwa dialah Bapak Ibu Saudaraku yang benar-benar memberikan kesempurnaan keselamatan bagi dunia ini. Maka tidak ada di luar dia keselamatan terjadi selain di dalam diri Yesus Kristus. Laos ido di paadar molo didok Jesus nungga ditotopor debata sian horong malim Melkisedek. Jaha akadamang sian Heber bidu pitu ayat tuluih. Rupanya dalam kitab Ibrani pasal 7 di ayat 3 boleh kita baca di sana Bapak Ibu Saudaraku bahwa Melkisedek adalah imam, dia adalah raja damai, raja untuk selama-lamanya, imam untuk selama-lamanya yang tidak berbapa dan tidak beribu. Dirang binoto sia dia harorona molo ya solaro hatta memere pabu haroronai nasian natumibul do sia debata aidang marama jaladang marina ibananin alai natinotopon dohot nasinuru ni debata natumibuli do ibana do malim natumibulinin. Maka Kristus Bapak Ibu Saudaraku adalah malim menurut Melkisedek, menurut peraturan Melkisedek. Asadang sian horong ni Harun, manang dang sian horong Lewi. Ay Melkisedek dang sian horong ni si Harun. Ay dang adong dope Harun, mulotajaha ya, mulotajaha di Kejadian di manang kitab sada Musa teh bidu 10 pati. Alainung nga adong malim Melkisedek, malim ni debatanin. Asa di luar ni horong ni si Harun doi manang Lewi. Ido badedok dang marama dang marina. Maka Yesus juga Bapak Ibu Saudaraku
Dia adalah imam besar yang ditetapkan oleh Allah, yang disuruh oleh Allah. Maka sebagai imam besar, Yesus itu mempersembahkan persembahan. Dia sendirilah yang mempersembahkan dan tubuhnya lah persembahan itu. Asa asing do sian imam manang malim daripada narubi. Mula pada narubi dor biaido di pelehon. Alai di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Diri nasa diri do nama milehon pardengganani, laos ibana sa diri do pelehan pardengganani. Maka Bapak Ibu saku, terimalah, percayalah, oloima, ihutom ma Jesusi, hot mahamu, songo padok ni panurat Heberon, tuhalak jahudi naung gabe Kristeni, songo ni donang didok tuhitanuai, hot mahamu marhapor siaun di Yesus Kristusi. Karena di dalam Kristuslah satu-satunya keselamatan yang sudah ditetapkan oleh Allah. Asadang barulah hula behita pasahaton pilihan pardengganoni. Ainu ngasih kopi di bait Yesus Kristus na ginawaran hepapax. Hepapax berarti peristiwa yang hanya terjadi sekali untuk selama-lamanya. Dan itulah di dalam diri Yesus Kristus. Maka pengorbanan Kristus itu adalah peristiwa hepapax. Peristiwa yang hanya terjadi sekali untuk selama-lamanya. Alanido bolo tajaha kadamang dohok dainang. Tongon songonan idok na ripas do di peleho Jesus. Pardengganani asa di horhonima haluaun tuganup halak namangoloi ibana. Dia udah haluau ni, dihamu do haluau ni akadamang dohok dainang. Molo pangoloi hita di Yesus Kristus. Pakokopon ni Yesus Kristus isilangi. Natarayahon tongon di bagasa tikyon. Dohot maau marnapunahoni. Dohot mahita saluna, dohot ma portibion, molong marpangoloyo kita di ibana. Karena hanya di dalam Kristuslah yang menjadi pokok keselamatan. Di luar Kristus tidak ada keselamatan. Itu tegas dikatakan Bapak Ibu Saudaraku. Idop banda didok akadamang dok denang melotajaha di ulaunnya apostel bidu 4 ayat 2. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada dunia. Kepada siapapun. Selain di dalam Dia yang adalah Yesus. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Itu kata firman Tuhan dalam Kisah Para Rasul 4, Kisah Para Rasul 4 ayat 2. Tidak ada nama lain yang diberikan ke dalam dunia ini. Maka dikatakan Bapak Ibu saku, kita ingat apa yang dituliskan dalam Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada seorang yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Alanido akadamang do denang nungari pas di patupa Yesus Kristus si haluau ni. Marihite-hite pakokopon nai. Alani, di luar ni bana, di luar ni Yesus si, dan adong haluau di sadok portibion. Karena di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada kita untuk menerima keselamatan selain di dalam nama Yesus Kristus. Karena itu Bapak Ibu saku yang terkasih, Yesus Kristuslah pokok keselamatan. Tetaplah tinggal di dalam pokok itu. Jalo maibana, marpangoloyo mahototong di ibana. Asa dapotan haluaun saling liling naho. Dan adong biaka pilihan na asing, sedukon ni pilihan na pinatupan ni Yesus Kristus, lau mabain hasesan ni dosa. Lau majalo hasesan ni dosa. Asa pilihat tayo kadamang doho din, pilihat makamulatehon, aka pardengganan naong pinatupan itu hatay namay. Ini adalah persembahan ucapan syukur atas pengorbanan Yesus Kristus. Alani, akadamang doho din, jaloma, hapor siyaw naong sitong, di bagasan Kristusi, hot mahodisi, asa di hohanguluan, si saliling nililing na. Amin.